second goal to release a little bit during the game. It was a very, very tough game against us, very tough. خوش آمد میگم به تمامی اصحاب رسانه در درجه اول. میخوام تبریک بگم به بازیکنان تیمم به خاطر اینکه واقعا نه تنها از بود نتیجه بلکه از لحاظ عملکرد درون زمین عملکرد بسیار خوبی رو از خودشون نشون دادن. درسته یک گل زدیم ولی موقعیت‌های زیادی خلق کردیم، میتونستیم گل‌های بیشتری به ثمر برسونیم ولی این اتفاق نیفتاد. ولی نتیجه ای هم که به دست اومد باید اینو خدمتتون بگم که بازی بسیار دشواری رو پشت سر گذاشتیم، بازی بسیار سختی بود. Okay, please introduce yourself, then ask your question. لطفا خودتون رو اول معرفی کنید، خبرگزاریتون رو بگید، بعد سوالاتون رو بپرسید. بفرمایید. روش هستم از روزنامه خبر ورزشی. سوال من اینه که ما الان 11 تا بازیکن تک اخطار داریم. رضاییان، میلاد محمدی، بیرانوند، جهانبخش، آزمون، امیری، طارمی، دژادی، منتظری، شجاعی، با عزت اللهی. خواستم ببینم که برای بازی بعدی با ازبکستان اینا اگه کارت بگیرن بازیکن کره رو از دست میدن. نظرتون چیه؟ His question is regarding we've got 11 yellow cards at the moment, coach. All the players he mentioned from Behrawan to Sarag, all the 11 players that he mentioned. If they get another yellow card against Uzbekistan, they're going to miss out again against South Korea. Your comments, please. Kabar Rajashi newspaper. Another question. خب سوال بعدی لطفا جواب نمیخوام بدم. خودتون سوال بعدی خبرگزاری شما هستن. اوش خدمت آقای کیروش کرملا هستم خبرگزاری مه. حالا ایران با وجود اینکه بازی امروز رو خیلی منطقی با پیروزی پشت سر گذاشت، اما شادابی و نشاط بازی با قطر رو نداشت و این موضوع به قدرت تیم چین برمیگشت یا خستگی یا مسئله دیگری؟ This gentleman is from Mayor News Agency. His question is to today, even though we won the game, Iran won the game, but we did not see that sort of fresh style of game from Iran. Was it because, as we saw in Qatar, was it because of the toughness of their opponent today? Was it because the opponent, the Chinese team, was a difficult opponent? I don't know if you see, if you saw some freshness in the Chinese team. I believe you are a very demanding journalist. I don't agree with you, but another question. جواب آقای کیروش این گونه هستش که میگم نمیدونم شما اون تراوتی که و اون طرز نوع بازی که تیم چین از خودش ارائه کرد رو دیدید یا خیر. اعتقاد دارم که حضرت عالی خبرنگار بسیار خبرنگاری هستین که خواسته های بسیار بالایی دارید. با نظر شما موافق نیستم. با نظر شما موافق نبودن ایشون در جواب سوال بگو. خبرنگار شما خبر اگه بشه تبریک بهتون میگم. خبرگزاریتون خوب بگیم. من اجازی هستم خبرگزاری صدا و سیما. تیم ملی امروز خیلی اختلاط هوادارا اومدن حمایت کردن خیلی ها پشت در بسته بودن. بیا تیم ملی شدن هوادارا چقدر امیدوار باشن که ان شاءالله بازی بعدی بتونیم به عنوان تیم اول صعود کنیم به جام جهانی. حالا شما فکر کنید که این هم محقق میشه که ما بعد از روسیه به عنوان اولین تیم راهی جام جهانی بشیم یا خیر؟ Broadcast IR agency, IRIB, from the IRIB, the Islamic Republic News Agency. His question is, today we saw a lot of fans attending the stadium. It was a fabulous ambience inside the stadium. How hopeful are you that we can qualify to the World Cup as the first team in the group, and how? What can you tell the fans? Well, first of all, I would like to dedicate our win. 3 points to all the fans that they say yes and they come here today to the stadium. This win, this performance is a gift for them. در درجه اول امروز میخوام که این برد امروز رو تقدیم تمامی هواداران خوب تیم ملی بکنم که امروز بله گفتن به ما و تشریف بردن استادیوم و از تیم خودشون تیم ملی حمایت کردن. این یک هدیه ناقابلی بود برای هواداران تیم ملی فوتبال ایران. And the second part of your question, I think we are more close today for sure, but it's nothing finished. Everything is still open for at least. So we just need to wait for the result of Qatar with Pakistan, but at least I think after the game, 3 or 4 teams, everything is open. So what you need to do is just do the job, try to win the game at home, as always game
started calling the players 4 days before the game and we try out. راجب قسمت دوم سوالتون که آیا نزدیک هستیم به صعود به جام جهانی، در حال حاضر اینو خدمتتون عرض بکنم که البته هنوز منتظر نتیجه بازی بین قطر، ازبکستان و قطر هستیم. با در نظر گرفتن نتیجه‌ای که تون بازی به دست بیاد، در هنوز هم در گروه 3 یا 4 تیم شانس صعود رو دارن. هنوز هیچ کاری تموم نشده، ما تنها میتونیم به مسیر خودمون ادامه بدیم و بهترین عملکردمون رو سعی بکنیم داشته باشیم. راجع به بازی ازبکستان هم تمام تلاش خودمون رو خواهیم کرد، اگر اجازه بدهند که تیم رو آماده بکنیم، آماده سازی برگزار خواهد شد. اگر هم که نه، طبق مثل روال همین اردو، تنها 4 روز قبل از بازی‌ها بازیکنان رو به تیم ملی دعوت خواهیم کرد و سعی خواهیم کرد که عملکرد خوبی داشته باشیم. سوال تموم شد دیگه. You're referring to any specific league coaches when you say when they said they allow us to prepare the team. You know who is in charge of the football. So if they allow us to prepare. نه خیر، من درس کردم. اگر اجازه بدهند ما آماده بکنیم، شما میدونید که اختیارات فوتبال ایران دسته چه اشخاصی هستش. اگر اجازه بدهند ما کار انجام خواهیم داد. Next question. خوبی که به مردم ایران دادین. Channel number 5 from TV. ممنون از تاییدی خوبی که به مردم ایران دادین. بعد سوال من اینه که ما دوره قبل هم تجربه رفتن به جام جهانی با شخص شما به عنوان هد کوچ و سرمربی تیم ملی داشتیم. 3 تا بازی آخری که شخصا رو مردم ایران نمیدیره، اما به مراتب خیلی راحت‌تر داریم این مسیر رو طی می‌کنیم توی 2018. می‌خوام بگم عواملی که باعث شده که این راحتی بیشتر به چشم بیاد چیه؟ تغییر تفکر شما، حمایت خوب فدراسیون، حضور بیشتر مردم و یار 12 که ماجرا ازش حرف زدیم. Channel number 5 for TV. Firstly, he has to congratulate you and thank you for the 2 gifts you gave to the nation this new rules in this new year period. His question is that we experienced previously qualification to the World Cup with your presence, with your leadership. We can never forget those 3 important games, but this time we are experiencing a lot easier qualification to the World Cup. Is it due to the difference of mentality perhaps from your side? Is it due to extra support from the federation, or is it due to the support of the fans? It's a combination of everything. I think, first of all, the one is that they should be congratulated and respected by the players for everything that they've been doing for the national team. I've been working with them for 6 years under extremely difficult conditions. You know, it's not time to repeat again the difficult conditions that the players they have every time they dress the national team shirt. So the first credit and respect must go straight to our players. تلفیقی هستش از مسائل مختلف. در درجه اول همه باید این اعتبار رو و این تحسین رو به سوی بازیکنان ببرن. بازیکنان واقعا عمل کرده بسیار خوبی داشتن در 6 سال گذشته. من 5 سال هستش که دارم با بازیکنان ایران کار میکنم و اینجا الان دیگه زمانش نیست بخوایم یه سری مسائل رو تکرار بکنیم، ولی دشواری های بسیاری داشتیم در طول این چند سال و بازیکنان هر بار که پیراهن تیم ملی رو تن میکنن با دشواری هایی در قلب پیش رو بودن. Second credit of course goes to our supporters, our fans. They never, the last 6 years, they never let the team down, they never let the players down. Despite some people try to bring rubbish to cover the really fans of the national team, the ones that they have passion of the national team. But we know who they are. And today, once again, with the support of our fans, our really fans, things were a little bit more easy for us inside the team. تشکر بعدی و این اعتبار دوم رو باید به هواداران خوبمون بدیم. هوادارانی که هیچ وقت تیم ملی رو تنها نذاشتن. درسته گاهن در این چند سال اتفاق افتاده که بعضی مسائل واهی رو سعی کردن وارد یه سری قسمت هواداری بکنن، ولی هواداران و افرادی که واقعا عاشق تیم ملی بودن هیچ وقت تیم ملی رو در طول این چند سال تنها نذاشتن و باید ازشون تشکر بکنن. شده به تمام نکته‌های مثبتی که توی متوازی از سیمرال کشورمون دیدیم، یه نکته شاید خیلی آزاردهنده، الان نمیشه گفت آزاردهنده، ولی برنامه تیم ملی رو به هم میزد. گل نزدن مهاجمان تیم ملی با وجود موقعیت‌های فراوان کسب کرد. چه برنامه برای بهبود این موضوع دارن و اینکه حالا امروز معاون اول رئیس جمهور کشورمون و
وزیر ورزش هم برای ما تصمیم بده ورزش ما نظرشون در مورد اساس بعد دوم سوالتون شروع کنیم اول. So the first part of the question, your comments about the, His Excellency, the Vice President, Dr. Jahangiri, was present at the stadium, and also His Excellency, Dr. Sultanifar, the Minister of Sport and Youth. He was also present at the stadium to support the national team. Your comments, firstly, about the presence of the gentleman? Yeah, they're always welcome, of course, when they are close to the team. And really, I've been saying this for 6 years. I've really been expecting the really support from our top authorities. I hope it's not only your presence, but in regards to the presence of your Excellency Vice President and Minister, I'll be very happy with that. They are always welcome. In regards support of the national team, it is another story. I don't know how to make comments. راجب حضور معاون محترم رئیس جمهور جناب دکتر جهانگیری و همینطور وزیر محترم ورزش بسیار خرسند و خوشحال هستیم که امروز به استادیوم تشریف آوردن برای حمایت تیم ملی. درهای تیم ملی همیشه باز هستش به سوی همگان، مخصوصا مسئولین ارشد کشور، و بسیار خوشحال میشیم از حضورشون. راجب حمایت هایی که از تیم ملی صورت گرفته میگن نمیخوام صحبت بکنم، ولی امیدوار همیشه بودیم که این حمایت ها هم صورت بگیره. As you can understand, these are matters that I should not interfere. همونجوری که مطمئنن شما درک میکنید این مسائلی هستش که بنده نباید دخالت بکنم بهش. I leave those issues to President Taj and proper authorities. این مسائل رو به دستان پرزیدنت تاج، آقای تاج ریاست محترم فدراسیون میگذاریم تا ایشون کارشون رو انجام بده. برای شخص بنده صحیح نیست بخوام راجع به مسائل صحبت بکنم. His second part of question was Mr. Police from Youth Agency Club. His second part of question was we saw a good performance today and also a good result, but unfortunately our forwards, they miss a lot of chances. Is perhaps do you have something in mind to accommodate that? Or your comments about that? We just need to keep going working. And one of these days, the work that we are doing will brought for sure more efficiency in our finishing options and situations. I hope and the most important thing it is to see the team performing well and creating opportunities during the game. Okay, sooner or later will come the good days and the strikers they will score for sure. که میگن که ما تنها باید به کارمون ادامه بدیم و کل تیم، مسئله ای که بسیار های زمینیت هستش این هستش که کل تیم عملکرد خوبی داشته باشه. ما در تمام بازیاتون تونستیم موقعیت های زیادی خلق بکنیم و دیر یا زود با کارهایی که داریم انجام میدیم، موقعیت هایی هم که خلق بکنیم مطمئنم به گل تبدیل خواهد شد و فوروارده ها میتونن گل های بیشتری بزنن. Do you have any question from Chinese press? No question from Chinese press? Okay, do you want to say something more? Let's take another question. خبرنگار هستین شما؟ خبرگزاریتون اومده. اسلام هدف هستن. می‌خواستم اینو بگم که شاید دومین مربیه که در فوتبال It's nothing easy. It's a wrong perception when you say that it looks like it is. It's nothing easy to World Cup qualification. Today I only beat the team that 5 days ago they won against Korea. But because they make a great performance, because they play great football, defensive, attacking, there are some blind people here that say, that's easy to play against China. It's not easy to play against China. It's not easy to play against Pakistan. But some people here, they appreciate more with some others, they lose. And they're always praising the ones that they lose. So what can we do? و مسئله بعدی عمل کردی هستش که از تیم ملی شاهد بودیم. ما امشب تونستیم، امروز تونستیم تیمی رو شکست بدیم که 5 روز پیش تونست کره جنوبی رو 1-0 شکست بده و مقابل کره به پیروزی برسه. ولی متاسفانه شاید بعضی افراد که لحاظ بینایی
نابینا هستند، اینو نمیتونن ببینن. به هیچ عنوان ساده نیست شکست دادن چین، به هیچ عنوان شکست دادن کره و یا ازبکستان ساده نیست. و این دوره از مسابقات، دوره مقدماتی جام جهانی در کل بسیار دشوار بوده تا اینجا و دشوار خواهد بود. Just need to ignore them being different because they think they can lie, they can undermine the truth and our really team male support. They cannot do it. ما تنها میتونیم چشم بر آنها ببندیم و زیاد بهشون اهمیت ندیم، به خاطر اینکه اونها فکر میکنن شاید بتونن دروغ بگن به هواداران واقعی تیم ملی، ولی این مسئله هیچ وقت اتفاق نخواهد افتاد. Next question please. Last question. Okay. به جوونا اعتماد کرد و الان هم داره نتیجهشو میگیره. آیا همین روند رو ادامه میده در جام جهانی هم؟ Hadaf newspaper. His compliments to you. He says you are probably the second coach in the Iranian football history who have valued youth, who have valued young players after the very old coach Mr. Derdari who passed away many years ago. You are the second coach in the Iranian history who have done that. Your comments about that. Do you think you're going to value all these young players in the future also? Yeah. First of all, I need to value the quality. Talent. If they are more young or not so young, that is a second issue. But of course, in the last few years we've been preparing some players for medium and long term for the future needs of the national team. در درجه اول مطلبی که من بهش توجه میکنم کیفیت بازیکنان هستش، کیفیت، استعداد و توانایی هایی که یک بازیکن داره. حالا سنش کم هستش یا یک مقداری سنش بالاتر هستش مسئله دو، مسئله اول نیستش، مسئله نخستی که من بهش توجه میکنم نیست در چند سال گذشته، ولی مطمئنن بازیکنانی رو سعی کردم ارائه بدیم که برای کوتاه مدت میان مدت و همینطور بلند مدت در خدمت فوتبال ایران باشه. In last 6 years this is what exactly what I was trying to do. در 6 سال گذشته دقیقاً اون کاری هستش که من تلاش کردم بکنم. But now it's finished. Now there is no more room and there is no more possibilities to keep on with that work because my beliefs and the programs that I believe that should be implemented in the national team, they were cancelled. And they were jeopardized in this country with the support of some of the members of the press that are here sitting here in front of me. ولی الان دیگه این مسئله به اتمام رسیده، دیگه فضا و زمانی برای پروژه‌ای که من در ذهن داشتم انجام بدیم نیست، به خاطر اینکه برنامه‌ای که برای تیم ملی داشتم متاسفانه در ایران لطمه بهش خورد با حمایت یک سری از افراد رسانه که الان جلوی بنده نشستن و حضور دارن در اینجا. All right. Okay. Thank you.